Muri joa tu dunia nimase. Yat puri kena moi kandi thake. Hi, sob ke morom Krista salam janai di ase aro notun video de welcome back kuri ase. Aji laga video de ekdam alag type ase, hoile bi afsus ase aro mon dukh laga ase. Etu karne ami khan ekelog de sabole mon ase Mister Achong, tai laga gana ase, tai laga wife tai ke chari kena etu dunia para jai ase, etu opor de mon dukh laga gana ekta thakise. To etu moi kile etu gana dekhabole mon ase koile, purana ase de, hoile bi bishi tate meaning aro moikhan ekdam dangor lesson hikibole laga gana ekta ase, etu karne moi etu koi di ase. Malik Mister Achong ke mangise, tai acha koa karne moi la channel de apuna khan ke dekhai dibole mon ase, aro Mister Achong ke bi thank you koi di ase. So, etu video sa bishi de, ami khan gana sa bishi de, kote kichise, kininga loise, etu ami khan details janibo, etu karne age video sai lobo, aro etu hosa kahani laga etu ase koina apuna khan ke etu koi di ase. Chalo, video sa bishi de aro log kuribo. Muri joa tu dunia nimase, hoile bi moi mon norok te thaka nisna. Moi kandile bi apni nahunibo. Sapna de hoile bi kotha ekta bathabi. Yat puri kena moi kandi thake. Apni rukhi rukhi samna mi jai. Hoile bi ekdin moi dujon log pabo. Khushi shanti para Isor logot thakibo. Moi morom kura apni kote jaise? Hosa bi apni moi ke charise naki? Ghurai ahibo nisina moi mon de. Itiya tu andhera pra bon hoi jaise. Yat kuri kena moi kandi thake. Apni rukhi rukhi sana mi jai. Hoile bi ekdin moi dujon log pabo. Khushi shanti para Isor logot thakibo. Isor pra moi nimite dia maki, hoile bi moi ke joldi chari dise. Ghor te apni hodai thakibo nisna, hoile bi apni moi logot alag hoi jaise. Yat kuri kena moi kandi thake. Apni rukhi rukhi sana mi jai. Hoile bi ekdin moi dujon log pabo. Khushi shanti para Isor logot thakibo. Video kuntu jaga te shoot kurise aro kinika loise, etu ekta duita shot apni khan ke dikhai dibole mon ase, etu karne apni khan sabi. Aro yate bi ekta shot loise, aro etu wala tu koile olop emotional banabole karne enika dikha laga ase. Khushi shanti para Isor logot thakibo. Pahunchi kena cemetery tu bishi jungle ulai na thakise, etu khan sapha kurina video shoot kuribo karne enika time te loa laga ase etu. Yate bi jaga eman bhal, yate bi ekta shot loise. Jaga bishi sundur ase. Aunty, eman sundur dikhi ase, kile nakhichi koise? Oh, wow. Wow, eman sundur. Acha, yate bi jaga eman bhal de. Kali bosong, kunba video banabole ahibole mon ase koile yate ahibi de. Doyapur side, ki asile achong etu jaga to? Gaspani side te ase koise. Naki? Jalukie, Jalukie. Oh, Jalukie la rasta na? Oh. Jalukie la side te ase, jaga bishi bhal ase, etu pahar khan dikhi ase na etu khan bi. Eman sundur dikhi de. Etia toh moi jun khotom hoise, shooting khan bishi loise. Toh bana time te kinika hobo, etu sabo. Toh jaga bishi bhal ase, apuna khan age te koa nisina video khan lobole mon ase koile toh yate ahi kena lobi, jaga bishi bhal ase, etu Jalukie laga side na. Oh, etu sabi. Etia toh aru bi sam hoa karne bishi sundur dikhe. Aru piche laga pahar khan bi sabi, eman sundur dikhi ase, dikhi ase na etu khan. Thik ase, aji la video eman te end kuri ase dei. Moi bera laga jaga apuna khan ke bi jaga dikhai dibole mon na karne moi enika khicha laga ase. So moi biswas ase apuna khan bi sai kena enjoy kurise koina. Hodai moikhan ekjon ekjon karne pratna modot kuri thakibo koina etu koi di ase. So thank you, God bless you all. Aro see you in the next video. Bye bye. Etia moi jun bhat khabole rukhi kena ase. Bishi dukh paise toh. Morning pra ja toh etia 3 baji hobole ase. Etia bhat khai ase khora rasta te na. Video khan sob loi kena khotom. Yate. Khabole hoise de. Oi. Khabole musu. Kha toh na dekha bole bi yate rukhi na ase jaga toh sabi. Bole rasta ase. Thik yate thanda de na. Moi jun auto pra aha laga ase de. Sadi la auto pra. To bhat khai lobo, bishi bhuk lagi ase. Apuna khan ke jaga dekhai dibole karne hi na. Bhat khala dekhabole nohoile bi jaga dekhai dibole karne. Enika sundur ase de jaga toh. Doyapur side te nai. Thik ase, bhat khai lobo de. Video alag alag saise. To moi aji laga video loi kena etu message dibole mon ase. Dunia te thaka time te ki happen hobo najane, etu karne morom kuri kena thakibi, moi etu kobole mon ase. Maiki mota, bura hoa piche te, buri hoa piche te moribo enika nohoi, hoile bi jivan bhal thaka time te ekjon ekjon laga kotha manibi aru ekjon ekjon ke morom kuribi koina moi etu video sob moi jun jai kena he moi para shoot kurise phone para aru edit bi phone para kurise. To apuna khan ke kinika lagise comments bi kuri dibi. Bishi manu dikhi kena ase, moi la family members khan tai la channel bi subscribe kurina ase. Kile moi jun ja laga video bi moi banaise. Etu karne apuna khan ke etu bi koi di ase. So kiman jun sai loise, Isor para bless kuribo aru notun video te jaldi log kuribo etu koi di ase. Bye bye.